Уый дӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры нал ӕвӕрд Ирыстоны культурон бынтӕ. Базарынц сын мӕргътӕ, бафынынц сын хох. Дары сӕм йӕ тӕрттӕ, урс фӕзыты кох. Диссаджы бӕллицтӕн нал и сӕм кӕрон. Хъӕлдзӕгдзинад цинтӕн цас у цас сӕ бон. Будет легкий мой шаг, и светлее покажется путь. Я иду по земле, светлых чувств не тая. Я любовью твоей, любовью навек окрылен. Это радость моя, это гордость моя, это песня моя, песня моя Иристон. Это песня моя, песня моя Иристон. Пусть весеннему солнцу не будет конца, Пусть летит эта песня, крылом задевая сердца. Пусть веселой груди радость бьет через край. С добрым утром, мой горный, мой горный, мой солнечный край. Сӕрӕй куы рбацыдтӕн, уӕд мын уыд литературон къорд. Фӕлӕ стӕй фӕстӕдӕр нӕ директоры, нӕ сӕргълӕууӕджы бафӕндыди, цӕмӕй райстаин вокалон къорд. Ис мӕм дыууӕ къорды. Фондз азӕй фӕндзӕм къласмӕ ӕмӕ фӕндзӕм къласӕй уӕлӕмӕ та дыккаг къорд. Кусын алы бон дӕр. Сабатмӕ хуыцаубон йеддӕмӕ, ӕмӕ мын алы бон дӕр и ахуыртӕ. Фыццаг къорд мын цӕуы къуырисӕр ӕртыццӕг ӕмӕ майрӕмбоны бон, ӕмӕ дыккаг къорд та дыццӕджы мӕ цыппӕрӕмы. Тынг хорз сывӕллӕттӕ мӕм цӕуы. Ахӕм бардзырд нын ис нӕ сӕргълӕууӕгӕй. Исӕм алы сывӕллоны дӕр. Кусӕм йемӕ, кӕд райхӕлы сывӕллон, сзары, уӕд нӕм баззайы, кӕнӕг йӕхӕдӕг ацӕуы. Сывӕллӕттӕ тынг хорз сывӕллӕттӕ сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ семӕ зын кусӕн нӕу. Зарын чи уарзы, ахӕм сывӕллон ӕрбацӕуы. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, семӕ ӕнцон кусӕн уый тыххӕй. Хӕцӕн никӕй ничи рбакӕны, сӕхӕдӕг ӕрбацӕуынц. Заргӕ кӕнынц, байхъуыстат сӕм, уарзынц зарӕг. Стӕй сывӕллӕттимӕ дын цӕмӕй ӕнцон кусӕн уа, уый тыххӕй фӕццӕгӕн фыццаджыдӕр хъуамӕ уарзай сывӕллӕтты. Сывӕллӕтты куы уарзай, мӕнӕн куыд мӕхи хъӕбултӕ, ӕз сӕ рымысын. Мӕнӕ сабот хуыцаубоны хӕдзары куы вӕййын, уӕд кӕуылты райвӕрдзӕн къуырисӕры куыстмӕ вӕййын. Конкурсты-иу истон хайад, фӕлӕ ныртӕккӕ мӕм ныма ахӕм мӕнӕ исты хъӕлӕстӕ. Фӕлӕ цӕмӕ нӕ акӕнон конкурсмӕ, уый ныма мӕ ныфс нӕ бахастон иу хатт дӕр. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн исты стӕм хайад, нӕмӕнг дӕр. Джыккайты Артур зарӕгы дӕр райста хайад конкурс Телеуынынады райста дыккаг турон мын ахастимӕ мын стӕй уырдыгӕй рарвыстой. Ӕз дыууӕ сӕм вокалмӕ мӕ тынг уарзын, мӕ тынг уарзын сӕм вокалмӕ. Кӕддӕрты фӕрынчын вӕййын, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕнды зарын. Мӕ феммӕ ахуыргӕнӕг тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг у. Сахуыр мӕ кодта зарын. Первый классы куы уыдтӕн, дыууӕ сӕм вокалмӕ вокалмӕ фылдӕр фӕнды цӕуын. Тынг уарзын зарын, иногда хӕдзары дӕр зарын. Тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, цӕуын дыууӕ азы. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мады зарӕг, С добрым утром, уӕрыккы зарӕг. Подготовкӕмӕ дӕр уырдӕм сыдтӕн. Тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг нын у. Как хорошо, что ты есть у меня. Мамочка милая, я тебя согрею, солнечным лучиком я тебя согрею. Сывӕллӕтты раст зӕгъгӕ мӕхӕдӕг тынг рагӕй уарзын, тынг сӕ уарзын. Сывӕллӕттимӕ кусын мӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ мын зын нӕу сывӕллӕттимӕ кусын. Алы сывӕллон дӕр йӕхирдыгонау чи куыд рӕхсы, уымӕ гӕсгӕ у. Бирӕтӕ тагъд асайдагъ вӕййын байдайынц, бирӕтӕ цъус рӕгмӕ дӕр, фӕлӕ сӕм тырнын зинон и. Рӕхсынц, дзӕбӕх сывӕллӕттӕ нын хъомыл кӕны тынг. Мӕ мох дӕр ахъаз кӕнӕм, цӕмӕй сӕ хуыздӕр рӕствӕндагыл сайдагъ кӕнӕм ӕмӕ дзӕбӕх бирӕ хорздзинӕдтӕ базоной. Иутӕ гӕнӕн и ацӕуой, бирӕтӕ джы нӕ бафӕразын байдауынц, зын сӕм фӕкӕсын байдауы, иутӕ ацӕуы, фылдӕр ӕрбасӕм байдауы. Бирӕ нӕм баззайы уый кӕронмӕ, азы фӕудмӕ ахӕссын байдауынц. Исчи ахӕм сывӕллӕттӕ кӕдон дыгай, ӕртыгай, цыппӕргай азтӕ дӕр ссӕуынц ӕмӕ ногӕй-ног цыдӕртӕ ахуыр кӕнынц. Сӕхимӕ дӕр бирӕ цыдӕртӕ цымыдис кӕнын байдауы ӕмӕ сӕ нӕ фӕзонын байдайынц, куыд сӕ саразой, уый ӕмӕ ӕрбасӕуынц сӕхи фарстытимӕ, сӕхи куыстытимӕ, цӕмӕй сӕ дарддӕр куыд саразын хъӕуы, уыдӕттӕ сын бацамонын. Ног зонындзинӕдтӕ райсын байдайынц. Лӕппутӕ дӕр нӕ мийас азмы ниуедтӕмӕ нӕу, фӕлӕ нӕ вӕййынц иу фонджы иунг, уӕддӕр вӕййын байдайынц ӕртӕ фондз. Уыдон хуыздӕр рӕхсынц уыдонӕн. Нӕ зонын сӕмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ сын хуыздӕр уайын байдауы. Цъусдӕр фарстытӕ сӕм вӕййы, иу хатт сын нӕй лӕг бацамон ӕмӕ сразу уайтагъд асайдагъ вӕййын байдайынц ӕмӕ дарддӕр кусынц сӕхицӕн. Нӕ сывӕллӕттӕ дӕр нӕхӕдӕг ахуыргӕнджытӕ дӕр нӕхӕдӕг дӕр бирӕ мадзӕлттӕ фӕуазын байдайӕм. Нӕхимӕ выставкӕтӕ дӕр, конкурстӕ дӕр, ярмаркӕтӕ дӕр. Нӕхӕдӕг дӕр хайад исӕм ӕмӕ сывӕллӕтты дӕр сайдагъ кӕнӕм, цӕмӕй уыдон дӕр исой, ӕмӕ сын тырнындзинад дӕр уа ахӕм мадзӕлтты хайад исын. Бисер ӕз хӕзоры дӕр ма куыддӕр бастуыстон бисер бисер дӕр маджы ӕз никуы арӕзтон бисерӕн ӕндӕр цыдӕртӕ ма уый тыххӕй аразын. Сарӕзтон колечкотӕ, цветочектимӕ английскимӕ сӕ математикӕмӕ дӕр. Раньше, когда их начали делать, их было и по 12, и по 8. И самая первая матрешка до сих пор хранится в России в музее игрушек. Это памятники посвящены боям под Сталинградом в Великую Отечественную войну. 135 дней шла битва за вот за этот Мамаев курган. А в самом Сталинграде битва шла буквально за каждый дом, за каждый подъезд, за каждую улицу. Туманы пробирается луна, на печальные поляны льет печаль. страна. По дороге зимней скучной тройка борзая бежит, Колокольчик однозвучный утомительно гремит. Что-то слышится родное в долгих песнях ямщика, То удалое, то сердечная тоска. Ни окна, ни черной хаты, глуши снег навстречу мне, Только версты полосатые попадаются одни. Я прикрепляю ей к спине картинку зверя. Вы должны молча изобразить, не издавая никаких звуков. И она должна догадаться, отгадать, что это за зверь у нее на спине. Жестами, движениями. Кто-нибудь покажет? Медведь. Амонын ирон удгӕрзтыл сӕгъдыныл. Тынг ӕнцон у, нырма иумӕ бӕрц кусӕм ӕмӕ йӕ райдианы мын чон вӕййын байдаа, ома лӕг куы нӕ зонын байдаа, уӕд йӕ амонын ӕнцон вӕййын байдаа. Вӕййын байдаа лӕг кӕсы уый размӕ ахуыр кодта, ӕмӕ куыддӕр ӕнӕмбӕлгӕ ахуыр скодта йӕхи зондӕй зӕгъгӕ. Уый ногӕй ахуыр кӕнын фылдӕр зындӕр вӕййын байдаа, науӕд ногӕй чи рбацыди, уый уымӕн амоныс. Мӕнӕн бацамыдта сӕгъдын ме фсымӕр Гаглойты Гӕмӕт. Уый йӕ фыд гыццыл зонг скъоладзау куы уыд, уӕд ӕй ӕрвыста балалайкӕмӕ, ирон далафӕндырмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Бирӕ азты йӕхӕдӕг нал сагъта, фӕлӕ иу рӕстӕг ӕрцыди мӕ мах дӕр бацымыдис кодта. Мӕнӕн амонын байдыдта. Сахуыр кодта. Абоны бон Гӕмӕт уый дӕр дворец кусы. Ибон скусын байдайон иу группӕимӕ, иннӕ группӕимӕ та уый фӕкусын байдайон. Зыныл нӕу, ӕвӕццӕгӕн, сӕйраг у адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ сузын. Уӕлдайдӕр сывӕллон адӕймагы йӕхи куы нӕ фӕнда, уӕд иу ахуыргӕнӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ баххуыс кӕндзӕн. Абоны бон мӕм чи ссӕуы, уыдон сӕхи фӕнды, уӕлдайдӕр ардыгӕй асӕн байдайынц сӕхӕдӕг хӕдзары дӕр бирӕ рӕстӕг фӕкусын байдайынц. Афтӕ фылдӕр мӕ хорз ӕнтыстытӕ уыдзӕнис. Ӕнцон дын у йӕ ахуыр кӕнын? Ой. Мама дворецмӕ дӕр исты занятимӕ? Ой. Английский мӕ танцтӕ. Хӕдзары дӕр ма репетици кӕныс? Ой. Папа дын ӕххуыс кӕнын байдайы? Ой. Ма исты произведение ацӕрдут папаимӕ ӕви нӕма? Нӕ. Мӕ фыд сагъды долофӕндыр ӕмӕ ӕз дӕр бостӕн долофӕндырмӕ уьтхӕн ӕмӕ бауарзтон долофӕндыр дӕр ӕмӕ йӕ фӕдыл дзӕгъӕл цӕуын. Ма дын зыдта? Фчъол сын зын уыди, фӕлӕ стӕй нал уыди. Ӕцӕгӕн ды дӕр хӕдзар дӕ фыдимӕ репетицитӕ кӕныс, нӕ? Уый. Ма дӕн исты музыкалон произведение иу дӕр афтӕ ахӕм исты сахуыр кодтат иумӕ ӕви нӕма? Нӕма нӕ. Дарддӕр дӕр ма цӕудзынӕ, нӕ? Уый. Ма ма дворецӕн дӕр истӕмӕ цӕусы? Тонстам. Чинос! Гӕды! Кӕцӕй? Автобус кӕцӕй? Фӕлӕуу, фӕлӕуу! Ӕмӕста! Ӕндӕр хъуыбод уыдыстӕм. Уӕдӕ бодырдтам гӕдимӕ боруод. Фӕсайдзынӕ мӕ. Уӕд гӕди мыггаг сыскъуыйӕд. Оммен! Уӕдӕ бодырдтам. Цӕуыл? Къутумӕ кӕй нал цӕудзынӕ. Кӕд гӕдимӕ бодзурой, кӕй мӕ нал ахсдзӕн, уӕд разы дӕн. Цы гӕнӕн мын ис лидзын гӕдымӕ? Анушка, гӕрыхохста цъус ушинамда. Цъус ушинамда. Мӕстӕй! Салам! Мидӕмӕ, мидӕмӕ! Анушка, рӕгмӕ фехъусыс, хъусыс мӕ, Анна, рӕгмӕ фехъусыс. Мыстай мӕ, Рошан байдошыстар. О, о, нӕ, мыстай! О, ды дӕ мидӕмӕ, мидӕмӕ! Фехъусай, куыд вӕййы сӕрды афтӕ. Уодзӕй дын загътон, уодз! Мастӕн, афтӕн, чондӕр у, цондӕр у. О, мӕнӕ мылай мӕ фындзырзӕн. Нӕ куыдты мӕ ма кӕн дӕ фынджимӕ. Дада, нана, фехъуыстон, фехъуыстон! Цы, цы, цы? Амард! Амард? Хо амард! Чи амард? Гӕды! Гӕды! Хо гӕды! Кӕд амард, кӕд амард? Кӕм амард? Цы хуыдтай, дада, цы хуыдтай? Ницы, ницы, дзӕбӕх дӕн, дзӕбӕх. Уыдон мӕ сывӕллӕттӕ сты. Иуыл не стосырон. Тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ мӕм ис, тынг курдиатджын сывӕллӕттӕ. Ирын ног азы мадзӕлттӕ куы вӕййын байдо дыккӕгӕм январӕй фарастӕм январмӕ, уӕд чалхуыддӕр фӕисын хайад, активон хайад. Спектакль Гӕдыла паддзах сӕвӕрдтам Хъазиты Мелитоны пьесӕмӕ гӕсгӕ. Равдыстам ӕй ног азы, стӕй нӕ уый фӕстӕ фӕхуыдтой Дзӕуджыхъӕуы ӕрвылаз фӕсамбойдауы фестиваль Амыраны рухсмӕ, нӕ уырдӕм фӕхуыдтой. Астыстӕм уырдӕм фыццаг бынатчы райстам ӕмӕ ма райстам иу номинаци, на актрисӕтӕ иу Чысиаты Лина за яркую актерскую работу. Дыууӕ номинацийы райстам. Ӕстӕггӕ садих кодтон дыууӕ группӕйыл кӕстӕртӕ ӕмӕ хистӕртӕ. Кӕстӕртимӕ та кусын. Харебаты Леонидӕн ис басни «Кӕмӕн куыд». Ӕмӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ сӕуыр ма ахуыр кодтон мӕхӕдӕг актер дӕсныйадыл хивӕдӕй сценӕйыл ныхас нын уагъта Зӕгъуйты Ростик ӕмӕ уымӕ ахуыр кодтон уыцы баснимӕ, йӕ мӕ зӕрдӕйы баззадис мӕ. Ме афтӕ тынг бауарзтон мӕ сывӕллӕттӕн инсценировкӕ сарӕзтон, стӕрт ныхӕстӕ ма мӕхуыдтӕг бафтыдтон, мӕнӕ скъуыддзаг сӕмӕй систот ӕви. Стыр ныхӕстӕ ма йын бафтыдтон мӕ уый дӕр вӕрӕмул дӕр кусӕм. Бирӕ куыст и, тынг бирӕ куыст. Чи зоны, сӕ ӕгӕр бирӕ дӕр домын, куыд профессионалон актертӕй, куыд нӕхицӕй домын чофтӕ, фӕлӕ афтӕ куы нӕ домой, уӕд вӕзотдӕр нӕуджын искӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сывӕллӕттимӕ кусын тынг зын у. Нӕ зонын, чон кӕмӕ кӕсы, уым бирӕ дийы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕлдайдӕр гыццылтимӕ. Хӕмӕр ма нӕ ӕмбаргӕ сты, не мбарынц цыдӕртӕ. Сагӕй ролы сывӕллонӕн ис курдиат ныхасдарджынӕй, уӕлдайдӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ирӕттӕн уый уӕлдай тынгдӕр Хуыцау нӕ уӕлдай тынгдӕр сбуц кодта, уымӕй мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ирӕттӕ тынг курдиатджын сты. Уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕ. Мӕ куыд сбӕрӕг кӕн, Зон алыхуызон куыстытӕ, хи нын этюдтӕ вӕййын байдау, стӕр тренингтӕ нын вӕййын байдау, сӕмӕ йӕхи сывӕллон сӕрибар дӕр хата, уый тыххӕй ма бирӕ сывӕллон вӕййын байдау нӕуӕндаг. Мӕнӕн уый тыххӕй сӕрмагондӕй вӕййын байдау тренингтӕ, уый тыххӕй нын вӕййын байдау гыццыл скъуыддзӕгтӕ дӕр нын вӕййын байдау, этюдтӕ нын вӕййын байдау ма сывӕллон афтӕ йӕхи сӕрибар дӕр куы фӕхаты, уӕд ӕй уыныс ма Мӕнӕ, зӕгъӕм, ом сырӕхстджын ис, уым сырӕхстджын ис. Тренингтӕм гӕсгӕ сын рольтӕ дӕттын ӕнцондӕр вӕййы. Уымӕн ӕмӕ йе вналӕнтӕ сывӕллонӕн ӕмбӕстгонд вӕййы байдон сӕлфаты хуыджын ис, сӕ буны суджын ис. Нӕ радон алӕвӕрды адарддӕр кӕндзыстӕм нӕ экскурси галуаны ног фембӕлдмӕ.